想让你们那个。vaadake mis mul suus on. Jää, kohe saab otsa. Kõik otsa. Ei saa praegu. Saab lasta nüüd aitse olla. Rohkem ta miljaga ma peale panen. Mida ma sulle rääkisin, siis sa ütlesid, et ei ole vaja. Sa pead kuulema vanemaid inimesi. Mis vanemad, see jobur. Keldris tegemisi ei olnud rohkem ta miili. Liigud. Mitte saakima küll juba. Vara. Kui tõmbad on sõitnud nii palju. Noh, kaksak. Aha. Väike. Väike. Oleb, kui ta jääni jõuab, siis ta hakkab alles liikuma, enne ta jääb. Aha. Nüüd sa ahahitad, tõmma välja nüüd. Ei saa ju kohe tõmma. Jää, rahu. Selle videoga küll ei ole midagi teha. Üks kuredi... Ui, päris normaalne. Üks kogu aeg ulub, re. Kilane poiss. Ai, siis jälle.